Gimna le haksatna hi a to hun te bei pakin ko te ka mai mang u hi. Kote nun ta na kum bang za che ta kum 70 bang hi a ka ciu dam le kum bang za 80 bang hi the hi a ci pen Zomi te si ding a gen hi tuak lo hi ci. Tuai le bel ei ei lam bang a bel tettan bei tam ma ma de ve mo 80 bang hi le. Hi lai ah a gen no pen bang hi ding nga ki ngaih sun hiam ci le Israeli khang a gen nuam hi. Tuai manin Israel khang i ci pen 1948 tina amau independent nga in Israel cia a suah ni pen 1948 tai manin tua pana kum 70 a nung ta hi le 2018 te kum 70 a cing hi a amau jubilee ana kha muai ve hi ni. 2018 ah Israel ten jubilee ana kha mai ve. Kum 70 cing hang a che ve. Ayang ka ciu dam le kum 80 bang hi thei hi kum 80 hi le 2028 hi ding a Israel te khang pen hi lai ah kum 70 hi le 2018 hi ah kum 80 bang a ci dam hi le 2028 a hi manin tunin i tel ding ah Israel khang pen kum 80 bang a dam ding in ngaihsun leng hun nunung mah mah ta hi cia a kitang ko ko hi ci. Topa nong tel sak ta hen. Hi to kizui na lai zaro kha sim lai le hang. Mate lian 24 a neu 34. Mate lian 24 a neu 34. I vek pina zui nei le. Aman takin kong gen ina hi lai ah a ummi te a si hit ma in hi ka thugen khempeuh hong tung ding hi. Hi version a bel hi lai ah ummi te a si ma in china version dang 77 khong ah el le hi khang mi te a si ma in chi ai ve. He pina tong zui lai ve wale hi khang mi te a si ma in ka thugen te hong tang tung ding hi. Tua le Jesu Jesu le tu kikal kum bang zai ta kum tul ni val ta. He pina to Jesu le tu kikal kum bang zai ta. Tua le hi khang mi te si ma in ka thugen hong tang tung ding cia tuma kum tul ni lai ah a nung ta te thu a gen i loin Israel khang a gen hi a ci wai ve. Khat ve lai he bina to khat ve lai khat ve nge lai ding. Ka thugen khempeuh hi khang mi te a si ma in hong tang tung ding hi a ci pen tuma kum tul ni lai ah Jesu mai ah atute khang gen i loin Israel khang a gen nuam hi ci. Tua Israel i ci ven 1948 kum ah Israel cia gam khat ah ama ong suak thakai ciang ah tua khang pen kum 70 hi thei a cia dam le kum 80 hi thei kum 80 hi le 2028 kim hi khat i ngaih manin hi khang sungin ah ka thugen khem peuh hong tang tung ding hi cia Topa Zeisun a gen nuam hi ding hi cia Lai Siangtho siam te i gen dan maw a piang ding bal en thei kha nge Lai Siangtho tung tawn ah a gen yang ma to tuai manin hun nunung a hi na pen tun amau kum 70 jubilee lakhin hi kikala ei a tai tai i hi manin hun nunung hi cia a kitang ko hi ci tua i tel ding a gen nuam hing. A tomin ah Lai Siangtho tungtawn in hun nunung cia i tang ko ko pen hi chat guk teng bulphua a kigen hi phadiak hi. Khatvei sut khawm lai nin tuate hi nu senin a ban pai nin ah hepina to ong zui lai mai u le Theite hiang meng a a te ano ciang e khawkha la nai zo hi. Tua ma bang e Israel ong thaw kik ciang e 666 a nai zo hi. Israel te ben Jesu thana hang amau kiciam maw kiciam lo? A kiciam ciangah amau gal thuak maw thuak lo? A thuak ciangah leitung ah kithekek a kithekek lo. Tua a kithekek bel Lai Siangtho in thei keu Ezekiel in ah guh selompi ka mu hi. Tua khempeuh pen bang hun ciang ong tho kik ding hiam ci le nikhat ah gam khat ong pian hun te a ci pen 1948 kum ah piang. Gentle te ukna pan suak ta ding a ci pen 1967 Choyat tai puai ah kipanin tuni dong Israel pen Gentle te ukna sungah om nawn lo ai manin Gentle te ukna pan 67 kum ah suak takhin. Hi lai mun ah Israel pen ga phakik ding hi a ci pen tuna kongseng to billion khat uan nguai lut ta singnam tui to million 200 bang uan nguai amau lut khin ta. Ka khuapi ve na umna mun ah ka koih kik ding hi 2019 kipanin Donald Trump in a tan zong te tuah in tun tuah a tam ni na a zong Jerusalem puah ding amah kipan ta. Mun tuamtuam panin ka mi te ka kai khawm ding hi kai khop sal lai tak kai khawm khawm khin ta. Israel khanggui pen kum 70 bang hi thei a a chiadam le kum 80 bang hi thei hi a ci pen kum 70 le 2018 ta cing ta. A chiadam le chiai manin tun pai to lai ai manin kum 80 bangin tuan leng 28 te hi khang mi te a si ma in ka thugen tengong tang tung ding hi chiai manin hi khang khat sungin Pasian kamal khempeuh tangtung hi le hun nunung mahmah ta hi cia a tang ko ko hi hang ci tua i tel ding ina a pulak nuam hei ve. Toba mimal kimong tel sak ta he. Tua teng bana tunia ka pe lap nop bang om hiam ci le. Tulai taka Christian loka sungah hot news a kici ni omai ve. Khatna pen bang hiam ci le tulai taka Israel kumpi a sem Prime Minister a sem pen Benjamin Netanyahu tua ina Prime Minister a ngah ni ina Bishop Zaska a kici amau a bishop pa ina olive thau nil hi ci. Hi dana olive thau a nil lai takin a kam pana thusuak kamsan na pusuak zia zia ci mo kai ve. A lamdang pi ve leitung ah hi thu kigen mah mai ve. Tua Benjamin Netanyahu pen Bishop Zaska ina olive thau a nil lai takin a kam panin kamsan na pusuak zia zia ci. Tua a kamsan na bang teng gen hiam ci le nang Netanyahu pen Israel te tang thua wanji cho a tawm na na hi dinga Prime Minister a tawm na na hi dinga tang thu tawm na na hi dinga ci ci mok. A thurana hi te to en khawm le hang tulai taka 2026 ka Prime Minister a sem pa pen Israel te ading in tang thu tawm na hi ding i ci pen kituang mama le kilo mai ve itel Pasian i zenda itel lo hang. Ayanga a kam sang pa ina nang pen Israel te ading in tang thu tawm na na hi dinga nang nunga Prime Minister khat zong om nawn lo ding hi cina a kam panina pusuak hi ci tua thuthang mah mah khat omai ve. Ani na ah Donald Trump ina kumpi anga pen tua 2024 November kha chile 2024 July kha 14 ni na America gam ah Pastor Zack Hip a kichipa in kamsan na ne in tua a kamsan na sungah bang geniam chile Donald Trump pen Pasian le a mite kikal ah palai a sem ding pa. Siampia lian 14 a neu 14 ah palai a sem ding a ci pa ben Donald Trump tung ah ong tung ding a. Ama hun sungin Christian te gual zo lai ding a. Ama hun ong bei te leitung ah thuman gual lel kipan ding hi ci. 2024 July kha 14 ni ah Pastor Zack Hip a kichipan kamsan na nei ai ve. Siampia lian 14 a neu 14 na ah banga thiam bang kia thiam chi le. He phina tong zui pa le ama mi te le Pasian kikal ah palai a sem ding pa pen a taklam bil ah a taklam khutpi ah a taklam khepi ah sisan tawm ta bang ding a ci se ai ve. Tua Pasian le mi te kikal ah palai a sem ding pa pen koi tiang ah sisan bang ding chai ta a taklam bil ah a taklam khutpi ah a taklam khepi ah sisan tawm ta bang ding a che. Tua pen July kha 14 2024 ni ah Pastor Zack Hip in a kamsan na ai ve. A lamdang mah mah pen tua a kamsan khit ciang ah Donald Trump pen camping a bawlna ah sniper to kikap hi ven maw? He ci vu. A tua na ngon ke nong hil ding maw? A tentan siai ta tu zong in ma. Khat veng gen lai di kai. Tua Donald Trump en a camping ball na sniper to kikap hi ven maw? A kikap cha koi lai khai ta. A tak a bil lo a tak lam bil. Hi se ai ve. A lamdang mama pen a prophet piu pa in July 14 ni a prophet ai ve. A pian khit te kigel level uphuai khol lo ma do. Ei pawl bel guta khong i thei khit te. O shara de di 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 ei tek laka guta kha to mi ci san ma gen ma da. I thei khit chiang a ci pan mo ge chiang. Lom te no ngum lo ei ve. Amau a pen a pian ma a a gen hi ve o. A lamdang. A kikam ni pen tua tua a kikap cianga a taklam bil kha chile a khak cianga aman a khut toi chile tin tua cianga state bana pusuakin a khedap khat kiat suain ka khedap ka khedap chin a top le a khedap a bulh te a khepi ah zong a si bang suk hi a ci suk u ai ve a thua. Eden Church in ah a gen na ah Donald Trump pen a nunung peng kul hi ding a che. A nunung peng kul hi ding a hi pen taizai mu om mah mah ka zak pen i gam ah Lamzang khua ah khangno khal lawhna tung ai ve. Lamdang mah mah pawlpi to kisai lo. Lamzang khangno kempeuh khal lawhna tungin nungak tangval teng leitual ah kibual ah kap in kilum khuk ziahziah. Tua lai ah amau thusuak pen mang yam cile Topan a nunung pen peng kul tua ding ah ong ong tang ko hi ci maw kai. Kei bang kum nih ong sam khin nih vei a kizom a pai khin. Donald Trump hun sung pen thuman gual zo lai ding a tua khite leitung ah thuman gual lel kipan ding a Pasian sungah a lut nuam teng pen tua tam sung pen lut khua nom lai hi a ci liang ai. Man mama ding ah um kai ve. Tun I pu do nang pen bang za ve ki kap tai ta. Bang za ve ki kap a le. Eh? No TikTok bek bek en maw le. No kiang ai zong lai a om si. Li vei ki kap khin ai ve. Tua kong pai ding u nipi ni zong ki kap lai ai ve. White House sungah. Kumpi a sep zaw tua a nunung a sep zaw li vei thau to ki kap khin ki suam suam ye ama. Thuman gual lel ki pan ding hi. Thu zuau gual zawh ki pan ding hi. Tuai manin hi hun nunung sungah Pasian sungah a lun nuam te a dingin a nunung peng kul hi ding a ci ei. Kha siang don mi mal ki mong long ta hen. Amen. Amen. Tua le tu nong zi le he bia lian thum. Kam ka zia zia ne he bia lian thum. Sorry, sorry. Hebrew a lian nih a neu thum a lian mahmah a thupi mahmah hotkhiannak thupi mahmah a ci ve lai siang in mangai ta he bina do thupi mahmah a ci ve mangai ta kha ve lai thupi mahmah a ci ve mangai ta building ai na nei salam sai na Ute naute ong gen ning ei. Pawlpi building kidem hi a ngei zomi te sungah. Zangam ang pai wo. Tengtul linuai om lo hi ei biakin te. Hoi thei khelo ma ma mangkang te bangin na zawn na za un na biakin u hoi lua chi se nai. An zo te i ne khang i building te hoi ma ma hi ei. En building hoi building kidem pawlpi in Kawlten bang thupi sa sawan ni zi nek thupi sai ve ma Kawlten in alam le anek val tengu to lam e bang hang amau ne lo liang ah lam lo nek thupi sa sa sawan ni zi amau nek thupi sa Ei Zomi te ne inn le lo nek le dawn silh le ten en inn thupi sa. Tuai ca Zomi te cui pia tai khong a lam hang a sung a va pai leo cin ka tui ma nam phet pha dai. Ina hoi hang nek lim tuan ki ke ulo. Bal khong ma ki lui vet ba tin ma do. Zomi te ai nak le cui pia tai khong a lam hang a sung a Nek lim khol lo kawl te pen amau tuipuan nuai ah a om hang ah a gei a pai le ngi cil val val ei vi. Amau nek thupi sa en inn thupi sa pawlpin bang thupi sa building thupi sa ayang tua thupi na ci khem pe u a thupi hiam ci en leng i biakinn khempeuh covid a um te a kizang thei ya kidong ding covid a um te a kizang thei ya zang thei lo hi ei biakinn thupi na bei hi ei nikhat ni teng bei lai ding hi ei ina thupi na thupi lo thau khat ging le kinusia hi ei ka inn sipi ngaming chia tu te ta tom tuan kha ngei guai. Ko zong ka veng ua sullang khong ki kap hin maw. Japan ngal bel i puipa ten tang thu a gen hin tua bel tang thui lo. Pong ne takua. Lai vuan na bang le pong ne takua hi mawk ina. Thalai zai dung dung dang dang sa ki kap mawk. Kei a pa pe lau lo leng ka zi ka ta lau lo kha le ci. A lau lo dan kha ta fong en mawk mawk in. Ayang ka fong mu lo kai vi. Zan ciang a ka lupu le ka lawm nun. Motor zong tai ding ci maw. Bang e tai ding. A tu tai ding na ci mok i a pa si tai ve ang. Ka ci le pa si ta le ta lo to kisai lo tai ding. Motor ka zol le musam zing sang ciang a ka in ma yang ki thu ke. Tuang tuang ni tuang ni ci kan kuan wa tuang. A nawng kai taktak bel i hak zong pha maw kei amah kha nei na leng leng thei lai. A nawng kai taktak i vo kai ve. Ding ke kat maw kai cha ma do. Ang hi pa guan thei lai hi lovin. Mong nu siat thei lai hi lovin. Kei zong ka veng teng kiang o vok na dei u na chi. A zuak hi lo a pe nuam. Inn giat ka pai le a deih khat zong om lo. Na nga gen gen lo e a zong bang chi di chi lai lai a. Khat pa ben sian a chi nang na thei ke le kong lak a khah ziau ve chi mu. I vok te khong nak thupi lo hi ven en vok an pian ki khom man lo liang a mate. Ayang tha vong ging le i vok te thupi na bei.